tongo, nwng bono bebakno nwng mistake khlai se nwng oini bwrwino. Are khwna di. Bisar o, paro go bisar o. Oini bwrwino phone. Khwna di, paro o bisar, bisar khaika. Paro bisar khai manjak o chwla bai direct sajaka. Nwng o chwla bai rubber bagan ni romwi tujak ya da himani aphuru tam sami ya norok. O chwla boko sama, boko sama. Sami, are. Bo phano tala bisar khugo, bo phano. Bo se bwsa khe sai tongmani. Bo se bwsa khe aphuru bisar sai tongmani tam norok. Bukhuk khe khisi khisi tongmani khe sukje tongsa aphuru. Sosikantani dukano phai moboi ma tongkha. Ma, ang mongnani. Mane ai khe samanya hinoi. O baro phai norok kisa sai khna gari. O, oro da chwng phaimani khe o tei se ani chwla. Kubuni bwrwi bai phaiwi malaiwi borok bara tonglaio. Bara tongma bo balokha 6-7 bosor kakha, ang kunu saimanya. Borok boro tong, boro cha, bui bo, buino swngkha hwnkhe bui bo saimanya. Nini bwsai khe tamo khlai? Ani chwla khe army khaio, India Army. Bwsarok wngkha khorok? Bwsa khoroknwi, bwsa chwla mama. Hwnkhe je o bo je bwrwi tong phaimani, abo khe boroni, boni khe bwsai rok bo tong? Sido saimanya bwsai de tong kwrwi. Hwnkhe norok oro phai nuk phaikha hai da? Bahai khe nuk phailaikha? Borok khoroknwi thulaijak man phaio. Bwsaino kharwi rohorkha. Kaijakmani dwkya khupung hinwi sao. Mas kaisa se kakho hinwi. Didi. Hwnkhe o kok kha, nini bwsai de o jaga phaijak. Hwnkhe nini para mung kha? Ro, mung Dumasora. Dumasora. Khe tabo tamo nailaikha norok? Chwng khe obono, borokno romwi twlangwi thana o thanani. Thana o? Tini de thanai? O, nini bwsaini mung tamo tamo? Kolomohon. Nini mung kha? Kuliti. Je o bwrwi bai tongnai boni bumung kha saimano? Saimaya ang. Tam, ang chubachu nango. Nini bwsaino nwng kiphilwi nasinai na case rwnai na tama bo mohai? Tam. Ani bwsaino nango ang. Kagya ang ani bwsa bwtwino jotono nango ang. Kaijagwi paikha oino bwrwi bai. O oro je photo o hwnkhe nini bwsai? O bwrwi khe sabo? Obo tabuk bihik kwtal namani. Abo kaijakha? Kaijakha. Obo bai no baro tongo. O jaga? Nwng kaijakma rok saimaya? Saimaya. Tabuk se phaiwi saimano. Kaijak. Aswk din hwnkhe o chwla je omo hai wng tongmani kisa saimaya? Saimaya. Nono tamo hwnwi nok rogo tongya koya bahai khe? Nokni nogo phaikha hwnkhe suti waisa waisa phaikha hwnkhe nogo tongya. Suti kwbangma nai phaio. Nogo tongya, ano satok pitok khaio. Gotona obo hai do. Bo bai 2015 ni simi 17 jora do. Hwnkhe tamo wngkha, bo 17, 16 last o thangkha. Hwnkhe bo onyo chwla bai manjakha. Hwnkhe onyo chwla bai manjagwi ang aphuru Shillongo. Hwnkhe ang bono sakha, "Tongwi di, kaham khe tonglaino," hinwi. Hwnkhe saman se bo kisa phano bujiya, nokni nokhorwi thango. Hwnkhe tabuk 2016 ni simi tabuk 23 choli tongo. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hwnkhe koi bosor wngkha norok chinta khaidi, na? Hwnkhe aphuru simi no ang mane case khaikha, case khaiwi divorce ni case khaikha ko, ekoni maintenance case khaikha. Maintenance case khaiwi tamo khaikha, hwnkhe case to complete wngkha, hwnkhe maso monthly 8000 khe rinani. Hwnkhe maso 8000 khe ri tongkha. Hwnkhe ani bo kaisa to songchar tongnai bwrwi hai deba, ma babu tongo, sabo nainai ba bono ba. Hwnkhe amoni ba baito tang ma tongkha bo bai. Hwnkhe bo bai 6-7 bosor, 8 bosor rok wng tongo tabo, hwnkhe bo bai bahai khe ang o tongnai ba bono ri ri wngkha bo phaiya. Boni kami khe boro? Bini kami hwnkhe Dumosora, Rotonja Para. Nini khe? Ani bo Dumosora, Rotonja Para. Nwng khe tamo khai? Ang army khaio. Divorce, bo hwnkhe kubun chwla bai tongwi nwng omo hai khlai. Bo onyo chwla bai ekdom manjakha. Bini manjagwi pura proof parani je ruasa, parani je oko chairman kwrwi da, borok porjonto romwi borokno bichar khaima se borok tamni sa, chwng parani bichar bai maniya, chwng direct court o thanai. Abo hai se borok kok sao, kok kotor. Hwnkhe ang tam khainai ba? Borok court o se maniya hwnkhe, court o, sorry, oko je para o se maniya hwnkhe borok. Je bo chwla bai tongmani boni mung kha sai. Bini bumung hwnkhe Omor Kishore Tripura. Mane hai ringmani khe to Kuli Kuli hinwi ringo bono. Auto driver ta, auto chalo ta. Bo bai rubber bagano ekdom Sunday 12ta somoi manjago borok. Romwi twi phai o chwlano tamo question khai bo, nwng ano mane oko ma khaini bagwi da nwng ano oko romwi twi phai. Ha, nwng na nang hinwi se taisa bono se oko job ri tongo bo. Obo hai. Hingke nwng obo hai bwrwi bai nwng bahai khe tongnai ba chinta khai di. Waisa ya, wainwi ya, taibo bini kwbangma tongo. Ekmatro tamo hinkha mo kisa proof phunukmaya. O swkango bo chini para o tom tom chaloknai driver kaisa tongo do. Bo bai tamo wngkha, bo bai manjagwi bini photo bihik manwi rwkha. Bwsaino rohormani bini. Jeswk openly khe rohormani bo open khaiwi photo rok ta. Hingke abono bihik manwi, bihik thangwi bini nogo rwikha. Naidi nini bwsajwk obo hai wngo, chini songsaro, chini songsar nosto khaina nai hwnwi sakha ta. Abo se samani tamo hin borok, ani bwsano obo hai khe bodnam khaina nai, ani bwsano norok oko khaina naio. Ulo khe photo tikhlai phunukjak hwnkhe aphuru khe borok mane pura hai niralai thangkha santi. Abo khe bwswk balokha gothona? Obo gothona je gothona to bwswk balokya bo je borok oko wngmani, hwnkhe chini gothona hwnkhe to motamuti balokha, mane 16 wngmani ta, 16 last dige wngmani. Abono karwi nwng tei khoroksa bwrwi bai je wngmani abo khe bwswk balokha? Obo to balokya kho, obo to bisi balok kho, emne ang suti phaimani to 1 tarik suti phaio ang. Hingke tini koi tarik kakha, 10 tarik da? Hingke naidi ta koi din kakha. Aswkno ang to bo bai mane puro bo kaijakya kho bwle. Ang to kaisa proman kwrwi de ba kaijakmani. Sudu nwng kaijak hwnkhe to wngya bwla he de ba. Tamo borok kaijak hwnkhe, hingke tabuk to kaijak hwnkhe mondir ni kaisa certificate tongna nango. Naito church o kaijak hwnkhe church ni kaisa manna nango. Hingke nwng kuro hingke to kuro kaisa manjakna nango. He de ba? Hingke nwng khe tabuk tai kaisa bwrwi je tongmani tabuk khe bo bai khe tei kaijak pikha hai da? Kaijaknai ang, only baidhyo to kaijakna nangnai ang. Kaijak khano hindi, kaijakna se nangnai obo to. 2016 ni simi, 2016 ni simi je obo hai khe wngmani, hingke nwng uansugwi naidi. Ang to kaisa chwla borok sikha da, baidhyo to ang kaijakna nangnai, ani oko nukhung nang, ani songsar nang, bachirwna nangnai bla. Nogo bwsa masa tongo, buma burijwk masa tongo. Babu to kwrwi kha thwikha. Nini bwsa khe khorok bwswk je agini kwcham bwrwi bo? Duijon tongo ani bwsa do, duijon ni bo kaisa telang kha, hingke ani oro kaisa tongo ta. Obo bo je okra bumano sinal hinwi buma bai tongya ani oro kharwi phaio. Uansuk ni bwsa se bobo hai. Bwsa je, bwsa ang aphuru Shillong ni phaio. Shillong phai suti phaidrop ta. Phaimani bwsa khwnakha, babu phai tongo suti. Kheto de kharwi manwi pura manwi packing khaiwi waisa twi phaio. Jodi buma kaham hinkhe to bwsa tongkha bwle. O tei masa chwrai bwsa tongman se obono bo domki domki rwi rohorya. Sob somoi obo hai. Bwsa khoroknwi khe nwng chalogwi Ang chalogwi tongo. Ang pura ani oro bo tak ang pura proof phunukmani ang proof bo tongo. Ani bwsa nang chalokmani. Nini mung khe tamo? Ani bumung Kalamohan Tripura. Para kisa sakadi para. Para Roton Roja para, Dumosora do. Bagan manjakmani bahai tamo kwbwi da? Obo sotiya dara. Borok haino chengra wngo. Obtwi khai bodnam durnam khai ano nokni tikhlai rohoro. Horo call khai se nakhorwi thangdi hwnkhe butharnai hinwi sao. Hwnkhe ang nakhorwi ma thangkha. Baidhota ang tongnani osoijo buma song bini bai song jotono osanti khaio ano. Oboni bagwi ang nakhorwi ma thangkha. Nono kamini borok rok oro rubber bagan rok romkha hwnmani abo kubui de bo samani? Kubui ya obo.